Pak bayan nakasangapon ini bata. Ahu mabipis samuna alepar kosi dot kosi kosim. Saya pita maho songon itak purin songon babani mual. Saya badia maho songo suru-suruan pasato sopa tuna mertua di Batam. Mabipis suhut. Nang hamu pesun nami. Pis-pison hamudo aik nabadion jala rumah todion nami do terkue natah pas-pason saya boleh nama hamuna persakala 10 gonting pada potan nyadat uhumna nasora mosing saya masih kabatu pada sarane si borok debata nomor 2 saya horas sita di parorot marpunga ringir-ringir di kora rata-rata yakka pas-pasuan saya pasautun maribata saya turtuni nadur kiomani nalote saya saat masa salah dua, unang muba, unang mose. Saya susuk madiak puan apenang dia para, jakot di tongani rumah, pasu-pasu di tuan. Asa saut luhna, upipis sami mahamu. Di bagasan gorni di Batam, ama, dok anak, jala setanggap mato di muna, di habedion di tordina, mangulan horjaun, suada hurang, suada marah. Nabi pis na torok nang dihita pelu na ngaliat na lulon na marialas ni roha mamukka kodak taon na ujuman huwasi di ulaon bununon ulon sobat tumula jadi dabudon lepatan na marhagugo asa pita songon sirotang ibulan saksak songon barang negala saya diurasi lepatan mahita kisahapi dokter kita putih soharamunan sumurut nasamara hami mabipisamuna dok ek nabadion. Saya badia matur dimuna, saya songkop hadaulaton, saya atur masuk pamuna tu di batapa hasangapon, saya misir maharamunan songkop habadiaon. Godang alu-alu, amang pergol pergoci, nang manortor mahami marhite kodak sebangunan, asa dalu pahami manortor jumolo mahu bangilu hami, asa pen hamuna godang alu-alu, alu-alun ma tu di bata situ rusada. Ama dok anak dok todi perbadia. Alu-alun ma tuakka suru-suruan dok halak nabadia. Alu-alun ma turwas ni Tuhani situ natorok naliat naluluon. Kodang mula-mula ada orang so di mula damang lihat majolo jumolo kita makatai manyuto putra si jolo-jolo tubuh. Iya godang mula-mula si tujuh begitu putra mula dari nabolon o puraja mula-mula o puraja mulana nama jadio saruna dang binoto nang ujungna jadi bana ropona ni asianganon mula ni dur namar lata mula ni ondak namar suara ope amang pergol-pergoti bedamang ma godang mula-mula asa songon dari dua-dua sajur mula-mula toppa perserangan ni aik perduan ni hosa sopa ni nama duma sopa ni nanya toppa di pataro nama muka asa mertua kita jorma sudah kita mertua Yesus nang gabe jorma saat alu-aluna sian garum nanti noppa alu-alun damang mamang marhite godang mula-mula.
Godang daripada situ rusada. Nunga di ben hoa mang godang mula-mula, godang di mula naradong, godang di mula toppa, namang yutusi, benda mangmarihami godang sopa-sopa. Tadda nasian mula jadi nama jadiun saludna, nasa hasiangan dot diri ni jolma, iko soparo tama anus di jolma. Asa si pata tu di patano tulu do di pasat Buddha, si jolo-jolo tubuh godak sopa, adi dokdo, godak sopa-sopa tu nama tua di pata, na tolu suhu na tolu harajaon, di pata-pata raguru pada sore dot pada bulan, laupat pun sokon dia lah Kristen, itu jodoh godamon na padu honon, tu di pata si tolu sada na sunbadia, ngido sada homion na sumuru, di pata na saredo tolu dirina, ima di pata ama, anak doktor di porbadia. Nanti noppa di mula jadi na bolodo anggo de pata da tului alayang go de pata si tulu sada tung dirina do de pata da sasadaido godang de pata si tulu sada sudu hasa ngapo di bana ma nasa soppa nasa ujung ni hamuliaon ala Jesus ni anakna si tobu sadol maun sak masalah raja ngolu na mahadon baik damang ma godang si tulu sada. Halak nabadia jok do dia dak putra si jolo-jolo tubuh godak patulunon diguari godak sahala asa songgop sahala raja ape sahala tua si pataro diguari godang nasatian asa sati madingin sati matogu sude jolma manusia di halak Kristen di patipo do godangon dapat godang ni halak nabadia di surga sakap isi mangirit de patamar hiteon akka halak nabadia asa di leon asi lao marngolu nabadia bonar jala daulat salili mengolu di tanah on anggo di putra si jolo-jolo tubuh holang sangapon hagabeon dot hamoraon do di tanah on na di persita salah harajaon do salah hamoraon alai anggo di halak Kristen saat do di persita tungolu nomor 2 jalan nama notong di surga dan dot akka halak nabadia bahan magodang ni halak nabadia asa hulik kami di bata mangaleon habadiaon bahan ma amang godang si monang-monang nunga tapasat sompadot hormat tu pangisi ni Banogijang sanari mamuka ma godang di Bonotonga asasian panopau dot pamaso-mason ni Perbonogijang jabe sorang ma Bonotongaon dot hitajolma manusia pangisina kadani nang torop maribur natinok panai hutma si tulus dalanna bahan ma godak pita-pita godak si monang-monang anang mangaliat mahamin waeng songon perlihat ni tanok pani tudolok tuturuan asang giat ma songon idoknya tua-tua tiur dalan borusan tio aik dapotan so hari barubuan satu ngolu nama notong asang giat ma satai sauluan hita pangujan huriot taong jala tapak ratosna mangalo wasani musuh pangago bahan ma godang si monang-monang anggiat songon idoknya pasa tinaba bulu mapes soban monang maralong musuh jala talu maralar dongan bahan ma godak si monang-monang
manimahon godang damai si burumanin. Aku ni ina mangulat poda ni na tua-tua tapak naro raktosna rimni tai do gogona mangeler do hami tu nomor 2 de pata asa deliau tok-tok damai na maringanan di bagasan nganu roha unang hari boribon hami unang hari purpuran di mangunang patik dok lomo ni rohani de pata asa saria satolok tuturuan sonang ditarotok hok damai dia puan alani paen di hami godang damai godang si burumanin. Godak sopa-sopa ni hasuton tu bangunan ni huria. Dunga tutur pedi ben hamuna di hami godang ni perbono gijang satu godang ni perbono tonga. Nama muka sian godang ni panopa satu na di nopa. Basonare pe bedamang ma godak sopa-sopa asa di sopa pemuda ni huria nabi. Asa nama ngaron hami tuna mengulu na suman tulongo ni rohani depata songo ni rok ni pama laut siat termatio pengasihan pengadaran godak sitio-tio pengalihan perhorasan. Nauli do di pio asap pe pas-pasuan sopatangan mangido di basa-basa di Tuhan pen maamang godak sopanami sopa hele-helik sopa pas-pasuan pen damang ma godak